Wszystkie dzieci pojadą nią poznać kraj. Ciuchcia pomknie daleko i przygód wiele na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszkał smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Święto 11 listopada. Uroczyście go obchodzi szkolna gromada. Świętują go wspólnie dorośli i mali i dlatego tutaj wszyscy się zebrali. Powiadają, że jesienią brzydko jest na świecie, a ja mówię, że wy nic o tym nie wiecie. Chociaż powiedzmy kwiaty i zioła, chociaż opadły liście, w listopadzie jest na świecie pięknie, uroczyście. Bo jest takie święto raz do roku, które z jesienią przychodzi. Wraz z kokardy zdobią piersi Polaków jak najpiękniejszy kwiat. Polska moja ojczyzna, dla dzieciaków rzecz oczywista, że jej stolica Warszawa, a założyli ją Bart i Sawa. Biało-czerwona jest polska flaga, to ważny symbol Polki Polaka. W dniu odzyskania niepodległości burzę na maszcie wysoko gości. A gdy jej święte gości na placach szkoły, na dużych sklepach przezna kochana biało-czerwona flaga państwowa wszędzie powiewa. Wtedy myśl powstała taka, że sam czasem dla przeszłości, tak dniem nazywa się Polska dniem niepodległości. Ale z tym ładnie. Polska moja ojczyzna, tu jest Kraków, tu rzeka Wisła, która stad polskich bystro wypływa i do Bałtyku radośnie wpływa. W historii Polski tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli. 11 listopada na skraju niewoli się wysłowił. Malować trzeba barwy oczyste, to dla wszystkich jest oczywiste. Nie wolno nigdy flag powrócić, nie wolno patrzeć ani wyrzucić. Jesteśmy dumni, że swoje flagi to sprawa warta największej wagi. W bieli jest czystość, w czerwieni siła, Polak te barwy w swym sercu trzyma. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że odchodzę polskie święto. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulicy, dom, podwórko, pierwsza miłość. Las na horyzoncie, groby, w dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża, zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie krwawi boi. Dzisiaj w rocznicę niepodległości jest w całej Polsce wiele radości, uroczystości, parady wojska, bo jubileusz obchodzi Polska.
setną rocznicę niepodległości. Wszyscy chcą uczcić pamięć żołnierzy, wspominać ważną rolę harcerzy i wszystkich ludzi, którzy walczyli, byśmy dziś w wolnej ojczyźnie żyli. Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wydarzyło. Dawne to czasy, przez długie lata nie było Polski na mapie świata. Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy. Niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Te trzy państwa się zebrały, nasz kraj podzieliły. Niezależnej Polsce rządy narzucili, w końcu Polskę z mapy wymazały, urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzały. Tak to się niestety stało, że wróg zabrał Polskę całą. Duzi mali w strachu żyli, nic po polsku nie mówili. Polakami rządzili, rozkazywali, byśmy językiem wroga władali. Język zaborców panował wszędzie, był na ulicach, w szkole, w urzędzie. I tak powoli, kroczek po kroczku, chcieli odebrać polskość po troszku. Przed pomiędzy rodzice w domu uczyli dzieci swe pokryjomu. Byli odważni i bardzo dzielni, kochali Polskę, byli jej wierni. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata. I jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Polacy o ojczyźnie ciągle pamiętali. Dzięki męstwu i odwadze wolność dla niej odzyskali. I nastąpił koniec złego, Polak wyparł wroga swego. Te złe czasy już minęły, w wolnym kraju dziś żyjemy. Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam nie odbierze już niepodległości. Małego już na tym mamy.
rodzeństwa miał Ziuk. Biały orzeł na czerwonym tle to kot po polsku.